Bueno, Xavi, este es el segundo año que hacéis la carrera. ¿Qué expectativas tenéis para este año? Bueno, la verdad es que las expectativas que teníamos ya las hemos superado con creces. Esperábamos subir la afluencia de pilotos, de inscritos. Estamos entre 5 y 10 pilotos por encima de los que esperábamos, y el público, pues veremos a ver a partir de esta tarde si también subimos el número de espectadores, pero de momento vamos por encima de lo que esperábamos. Cada vez se va animando más gente, muy bien. ¿Habéis hecho alguna modificación? Bueno, se hicieron algún cambio en el tema de la reglamentación, entrando en una categoría un poco más abierta a gente que se pudiera iniciar, y algún cambio técnico sin importancia, pero bueno, fruto de los 6 años que llevamos de campeonato, que poco a poco vamos puliendo para que tenga mejores resultados. Este año tenemos 3 chicas, Luis Solo Racing Aldea. ¿Cómo ves el tema de la competición, de las chicas? Hombre, para nosotros nos alegra y nos encanta que puedan empezar a venir chicas. De hecho, hace 3 años vino la primera. En Europa existe un campeonato de Europa de chicas y siempre hemos intentado ayudar en la medida que era posible, ¿no? Lo intentamos con las 2 primeras, pero bueno, por un motivo u otro fueron dejando de venir, sobre todo por temas económicos. Nos cuesta bastante encontrar apoyos, pero nosotros estamos muy contentos, y sobre todo pues aquí en el norte parece que tenéis varias chicas que se animan, y nos gustaría que poco a poco vinieran más y a ver si podemos hacer un campeonato, o como mínimo hacerles puntuar en una línea separada aparte, ¿no? Como primicias puedo decir que el año que viene hacemos un campeonato del mundo, y una de las pruebas del campeonato de chicas europeo se celebrará en España. Ánimo, chicas. Pues nada, pues muchas gracias por tu tiempo y que pasemos un buen día. Muy bien. Gracias.
A media bajada desde ese cambio de dirección. Tenemos a Jonathan Hernández Navarro. De su vehículo, sacando ahí una rueda fuera del trazado, incluso dos. Llegando ya a los últimos metros, abriendo ángulo y completando la vuelta. Siempre todo desde el inicio, muy agresivo. Está saliendo de la primera vuelta el argentino. Vamos a ver ese cambio de dirección bien. Últimos metros.
El talento